интернат көке, бұзылып қалды ма? Жоқ, қазір оталады. Байқа, тағы бір жерде аударылып қалма. Аударылсам өзімнің көлігім, сен кейін алмай қойш, құдаша. Итер көмектесек пе? Қайтесің, Арука. Ернат көкен өзі бәрін істеп алады. Одан да сен маған ауылды көрсет. Бағда өшпейтін кезде өші қалады. Ой, бұл. Құдаша, шетел бұп бара жатыр ғой? Болмайды, неліктен болмайды, барлығың қайта бастап, күнгішіп қолайлы. Неге сенің жүрегің қоштасуды қалайды, неге менің махаббатыма суық қарайды? Ұғалай, жүрмін әлі ұғалай, ұғалай, қашасын сен тыңдамай, жанып барым шыдамай.